Mahajon, ang kok kaisa khna kha de. Tamo? Ang nini bokhorok tang sao, ang kem phone saya de. Kisa ang bo jaga rang rok mang khamu. Rang gono mansa sa. Abak si lipsa kabla sang ba. Hai rok tong tong ne. Amno rang tongwi tai jam khasinai. Logi bwrwi bo kwrwi. Rang puisa tong bai. Kuno aram nang haja. Bwrwi tong nang. Ehe, raha nahi jata. Uho, mahajon. Kubunyo ano sama tongo masa bwrwi rang ganang naituk rwdi sala han sao. Hwnkhe ba, nuk jodi nano. Nahi dekha, pura dekha. Gimdi tho. Tamo tini bai sophaisa. Abono nang waisa ang chala nai din sera rang ganang. Abono twi phai khe ko rang ganang. Tamo kubui de. Aw. Rang ganang pho naithok no nang kisa dudra mudra ya. Amdrong selango. Naithok no phaina phaina nai phaina pa. Tama hajon nang le bom hangjak khe. Wah, naithok bwlwse. Kubui de. Tamo ko muthub jani. Muthub ya le. Hamna banam jani. Nei. Omono ani yago rang gola tongo ni sairi judo. Aw, aw, sairi. Tai rang burung burung sari. Aw. Than saji. Aw. Tabuk nang le cha chajak kha bono. Chajak to chajak khe tang khai tong ba chakiri rok khai tong. Chakiri rok le khaya. Cha gola tongo, rang gola, rang gola. Nang khe horo thunani kisa disturb swngjak nai ta. Are kehna kya chahte ho? Tamno? Bukhuk ni case bwlai khe mwnang. Oh no! Ho kunu ya rang tong khe payu. Bukhuk mwnang mwnang ang saimya. Mahajon, koi sika. Koi sika ja? Hwnkhe bo sika ba tei tamsa. Twi sinai tei nogo tabuk. Khana 5000 bakhang khe ano rwdi ta. Nono tang riya tong sa. हे प्रभु, ये क्या हुआ? गलाव में पानी आ गया। हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। Tamani mang hai tongkhe, tin thom kwrwi tai. गजब बेइज्जती है। Wai bwkha nai gidi. Agoi, ang post tong le, bai tongno sa, ani rang gola ba. Duko. Ha, tam tin khe bale ase. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Nwng bwswk baji chalak biko bamani ni rang gola. Ang nwngwi tongya. Nwngwi tongo huda losong drop. Nogo thana nang rang rw huda ano. Nang tong le dibe? Tongya ang 2000 rang rw huda ano tabuk. अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। Thangkha ang. Ang kok bujiyo.